Televidentenan un felis anochi y bon bini den nos programa Bon Nochi Corsou. Contento pa nos ta atrobe compartiendo cu bosan un programa mas, disfrutando di e compania di nos invitado cu ya ta hunto cu nos, nos amigo Erwin Rafaela. E motibo cu nos amigo Erwin ta bishita nos ta celebracion cu a tuma lugar ayera. Nos ta bay tende awor aki kico kico tabata realmente si ta tin un programa di celebracion of si tabata un celebracion espiritual, pero con cu bay bin e celebracion mester ta ahi paso 24 aña no ta wega pa un programa cu a ocupa un espacio masha respeta den nos comunidad. Y ta trata di e programa Bario pa Bario, TC ta Corsou, un programa cu sigur sigur a bin yena un espacio importante analisando e problematica, e vivencianan, e baluartenan di cada bario y si tin algo cu en berdad mester di atencion den nos comunidad ta nos barionan, esey ta e nucleo di cada, ke men e nucleo di famia ta concentra den e bario y e bario, cada nucleo, cada bario ta nucleo di un sociedad completo. Erwin, bonochi y bon bini, danki pa acepta nos invitacion y pabien, masha pabien pa 24 aña di trabou. Bon, danki, danki, masha danki pa e palabranan bunito bo a scoge. Mi ta hopi contento berdad, ayera nos a cumpli 24 aña cu programa Bario pa Bario. Un dia prome, diadomingo, nos a tin un programa cu hendenan por a bini spontaan cerca nos y e ta ta hopi alegre, nos ta contento cu e forma cu nan a bay. 24 aña nos ta prepara durante aña cu ta bini aki pa nos ban celebra e 25 aniversario cu nos ke haci'e mas grandi posibel. Un cuarto di siglo, un cuarto di siglo, 25 aña. Bo ta, bo ta, bo. Kon bo por definí e inicio di Bario pa Bario? Kiko a pone ku bo a kuminsá ku Bario pa Bario 24 aña pasá? Frankamente bisa, mi background, mi a studia sociaal werken na Hulanda, despues mi a bai algun aña universidat, politicologia. Mi no a kaba e studio ei, pero semper mi a pensa ku den komunidatnan chikitu bo mester desaroyá metodonan pa bo atendé e komunidat. Amo a pensa semper ku bario ta un núkleo importante, manera bo ta splika awor ei, ku bo por hasié. Anto, den mi kabes tabata ta pa bo yega na un manera mi teme bario komo instrumento pa manehá bo pais. Einan mi kier a yega. Mi kier a bai un base sientífiko, pero mi kier a kuminsá simplemente den kombersashon den barionan, etsetera. Asina ku a kuminsá. Mi ta, mi a pens'é fe na Hulanda, promé ku mi bin Kòrsou, mi a pens'é fe na Hulanda pasobra na Hulanda tambe mi ta aktivo riba teren di bario, mi a forma parti di un organisashon masha grandi mes den un bario ku yama, un un munisipio ku yama Helmond, mi ta visepresidente di un stichting, un fundashon ku yama Stichting Samenlevingsopbouw, kep, Kemenade, Eusels, De Bus. E tres barionan, bario hopi barionan hopi grandi, anto enanan dor di esei e afinidat ku bario outomatikamente a destroyá. E e e manera di di biba den bario òf e manera di atendé, paso manera bo mes a bisa e ta ta un organisashon, e tabata algo ku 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 ta atendé ku e problemanan di bario. E konsepto manera pa bib'é na Hulanda i e manera kon nos ta hasié na Kòrsou, ki ta e diferensia? Bo sa, na Hulanda kosnan ta mas organisá, e rekursonan ta mas fásil optenibel i nan bisa e situashon sosial ta otro. Hulanda, tur hende tin, na Hulanda tin un standaard haltu di bida, hende tin garantia di entrada, aki na Kòrsou no. Keme aki na Kòrsou e esfuersonan mester mas grandi. Ora bo papia di bario, Bario ta un núkleo, pero bario ta enserá muchu mas ku e parti físiko so. Bario no ta solamente asfalt, pal i lus, etsetera, pero e tambe e ta e kombibensia, e manera ku hende ta anda ku otro, e sentido di responsabilidat pa aktividatnan ku ta tuma lugá den e bario. Anto, esei ta e kos ku nos mester traha duru riba dje. Hopi hende, hopi gobernante, mi ta komprendé nan tambe, nan ke mustra ku nan asfaltá un pida kaminda, Nan ke mustra ku nan a yuda e bario ku pone lus, pasobra e esei ta kosnan tangibel, bo por mira mesora. Pero bo tin, bo mester tin, nan ta bisa, Bista tambe pa desaroyo di e bario, kon e hendenan ta biba den e bario, kon e bario ta kana, kon e hubentut ta lanta den e bario, kon hende grandi ta biba den bario, etcetera. Esei ta un punto ku mi ta haña ku nos no ta haciendo bon te ainda. Ami a kuminsá dia mi a kuminsá ku bario bario, mi a kuminsá ku historia. Mi a kuminsá wak e bario ke yama tal bario, unda e nòmber a sali, unda e bario ta situá, kuantu hende ta biba den e bario, kuantu ta hende muhé, kuantu hende hòmber. Hubentut, kon ta para ku hubentut, kuantu nan ta. Anto, ku e bario a destaká, kiko ta tin ekonómikamente, bon, trahamentu di pan, ken a traha pan akinan, ta tin produkshon di krio di bestia, etsetera, plantashon, kon esei a bai. Oke, si ta un bario piskadó, oke, ken ta piskadónan grandi den bario? Bo sa un sistema pa bo yega na e entidat di bario. Mi ta kere logra ku. Bario ta bira un kos muchu mas komprendibel, no solamente riba e parti físiko, pero tambe e parti ku mi ke stras tantu ku ta e aspekto di hende, habitante. Herman, nos ta pasahero den mundu aki. Nos no t'ei pa semper. Pero una bes ku nos t'ei, segun mi nos mester trata pa biba mas mihó posibel, mas útil posibel, ku nos tin e satisfakshon ku nos ta tin un balor agregá den mundu aki. Mi no sa bisa e tur ora, pero esei ta e drive ku mi tin pa bario pa bario. Esei ta e motivashon mas importante ku mi tin. Ami ta bisa, si bo biba den mundu aki, anto ta tantu bal bo ta tei ku bo no a bisa ku bo no a nifiká nada den e mundu, den e kaso aki Kòrsou. Mi ta kere, mi no sa ku bo ku bo bo konsiderá ku bo bida a bai di un manera ku bo por ta orguyoso, ku bo ta satisfecho kuné. Kimen ta temanan ku ami mi mes ta mi mes ta lesa hopi di nan, mi mes ta busca di komprendé nan mas tantu posibel. Anto esei ta e espíritu di bario pa bario. Bario pa bario su modelo ta harmonia. Esei mi kere puntra bo, kiko kiko ta e bo a menshoné e modelo pero tambe e meta, kiko ta e intenshon tras di kada programa di bario pa Bo, bario? e intenshon ta amplia e konosementu di kon importante bario ta i e ta bai hopi leu. Ami. Kasi mi por bisa ku no tin un tema ku mi ku mi no por trata fo'i e konteksto di bario. Bario ta simplemente un parti di un komunidat, pero einan tur sorti kos por sosodé. Keme mi meta prinsipal ta duna e duna e oyente e ku ta skucha, ku ta ku ta presensiá e programa un sentimentu ku bario ta importante i ku nos ta responsabel pa bario, nos kada un, nos kada un komo habitante, komo organisashon di bario. pero tambe komo gobernante, komo empresanan. Kimen esei ta e kos ku mi ta meke riba dje masha tantu mes. Anto tin hopi suseso ku ta duna mi espasio pa mi kanda e kaminda ei. Mi ta bisa wori ku bario, ami ta atendé bario for di e modelo di harmonia. Esei ke men ku tin un otro modelo tambe, tin un modelo di konflikto. Hopi bia bo lo bisa konflikto, bo no ta di akuerdo ku algu, bo ta opiné kontra e asuntu, etsetera. Anto, mi ta haña ku na Kòrsou nos ta muchu riba e modelo di konflikto. Bario su impakto riba e habitante mester ta ku e sentido di orguyo t'ei, ku e sentido di rèspèt t'ei, ku e sentido di boluntat pa koperá t'ei. Ta e modelo di harmonia. Ke men no tin otro modelo pa bario ku ta esun di harmonia. Naturalmente bo tin diferensia di opinion, pero si bo mi, ami ta un hende mi ta hopi kritiko, mi ta hopi skerpi. Ora mi ta skibi korant ku mi ta skibi òf mi ta duna mi opinion tokante bario, mi ta hopi mas moderá ku ora mi ta skibi over otro tema. Pasobra mi ta hopi konsiente ku e modelo di bario e por bai únikamente si e bai riba e modelo di harmonia. Anto esei esei a pone ku hopi hende ta apresiá e programa. E programa ku tin un popularidat te pafó di Kòrsou. Tin hopi hende na Hulanda ku ta skucha bario pa bario pasobra nan ke tende di Kòrsou, pero no solamente den e konteksto di kosnan ku a bai robes. Sí, polítika, etcétera. Bo ne hende ke tende bo papia di bario solamente over di ladronisia, atrako, likidashon. Anto ami naturalmente mi tin un menshoná sierto konan por ta hopi be na apertura di e programa mi ta duna un bista kon a bai si maka of algo ku sa a toka interes pero ami ta konsentrá tòg riba kiko ta duna e hende tòg un bo sa un satisfakshon di di tende algo di Kòrsou. Anto mi ta na Hulanda poko dia aña pasá den yüli a. A a ta inkribel kuantu hende. Djis nan tende mi stèm nan drai wak. Anto bo drai bo ta na ra. Anto abo si bo wene anto ei bo ta mira ku mas tantu ku bo a kere den eksterior hende ta hopi interesá pa sa ki ta pasa ku Kòrsou. Anto den e sentido positivo. Paso maske bo ta biba otro kaminda, bo biba na Hulanda, na Merka, unda ku ta, tòg e echo ku bo ta parti di Kòrsou esei ta sigui konta. Anto bo a bira konsiente di dje dor di ta pafó un par di tempu òf un kòrtigu, anto mi a kana riba kaya, nan ta grita mi bario pa bario, di yama mi bario pa bario, di yama mi bario, di yama mi Erwin Rafaela mes, di yama mi bario pa bario. Oke, bo tambe ta bira konsiente ku bo tin un responsabilidat i bo tin ku sigui hasi un manera ku e e programa ei ta sigui gana mas interes di hende. E meta final mester ta ku bario ta bira instrumento pa manehá Kòrsou. Esei ta nifiká ku bo tin un sèt di item ku bo ta atendé ora bo ta atendé ku bario. Awor mi ta subi e tereno di gobernashon. Pa bo hasi e kos aki bon, pa nan bisa e kos ku mi ke logra finalmente ta ku bario ta bai bira un área kaminda gobernantenan konsientemente ta analisá desaroyo di bario, enton a base di esei fomentá òf tuma desishonnan ku ta kuadra ku bario. Esei ta lokual ku nos nos ke logra. Esei ta e proyekshon ku nos tin finalmente. Pero meimei di e proyekshon i ku lokual ku nos ta hasiendo awor ke tin bastante otro kos ku nos mester hasi pa lanta e interes tòg pa bario. Ya. Erwin, mi ta komprondé ku a traves di bo bo programa bo tin un vehíkulo di informashon i motivashon pa diferente desaroyonan ku mester tuma luga den bario. Pero tin partisipashon tambe direkto den den loke ta sosodé den bario kisas motivá for di bo programa ke men kosnan ku kisas un bario tin mester tin un manera ku bo por motivá e inisio di un trabou por ehèmpel. Bo sa dikon mi ta puntra bo pasobra un biaha mi ta tin un entrevista masha interesante ku un arkitekto ku a splika ku el a bin for di un bienal ku ta tin na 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 Venecia kaminda el a presenta un modelo di e siudat sosialisante kaminda e habitantenan di un bario te asta tin di bisa, nan tin opinion válido pa kiko por ta e destino di un pida tereno ku tin den bario ku si nan ta hasiel un marshe òf nan ta hasiel un plasa òf nan ta hasiel un kancha di basketbòl e bario ta sugerí gobierno pero ku sierto grado di te hasta mi no sa si e palabra korekto ta outoridat pero bisa shonnan bosnan masha bunita ku bosnan ke pone un plasa pa pone un estatua einan pero nos mester un kancha di basket i e ku aki mester anto te na unda a traves di bo programa bo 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 a yega di motorisá solushonnan pa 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 problemanan di un bario por ehempel. Bo a yega pasa a yega sosodé ku mi tabata wòrdu yamá regularmente Den sierto barionan kaminda hendenan organisá limpiesa. Despues bo ta haña bo ku gruponan di stranhero ku ta tira shushi abou etcetera. Anto a bin konflikto den bario i mas yega e sinta na mesa trata haña solushon pa e asuntunan ei. Wak, ami mi ta kuminsá na bisa bo, mi punto di salida ta bario, mi no ta sentro di bario. Korekto. Ke men, ora bo papia di bario, mi sa bario komo instrumento pa desaroyá Kòrsou, e ta hopi otro for di sentro di bario. Sentro di bario nan tin un tarea ku nan haña for e gobièrnu òf ku nan gobièrnu ta aseptá, anto nan ta hasié. Por ta tin ku ta hopi interesá den edukashon i formashon di hende i mi ta menshoná semper SUAX komo ehèmpel ku ta pone korant nan por lesa, por diskutí tokante di artíkulonan ku nan ku ami ta haña un un forma hopi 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 efektivo den formashon i konsientisashon di hende. Tin otro bario ku ta konsentrá mas riba deporte, tin ku ta konsentrá riba otro kosnan no ku ta ménos formashon. Oke, pero sentro di bario no ta meskó ku e lokual ku mi ta boga p'e di bario. So, ami ta bayendo den direkshon di gobernashon. Un gobernashon hopi dirigí na bario. Esei ta lokual ku mi ta. Awor, awor aki, aña pasá, ta kere febrüari òf ta mart, mi ta forma parti di un organisashon ku yama SEFBA. SEFBA ta Eigenlijk ta un, nan bisa un organisashon di gobièrnu, e organisashon aki ta enkargá ku sentronan di bario. Anto wak tin tin sentro di bario ku ta funshoná bon, tin ku no ta funshoná bon, tin ku no ta funshoná mes. Oke, pero nan ta hasiendo nan esfuerso. Hopi hende ta kibuká ora mi papia di bario no, mi no ta papia di sentro di bario, mi ta papiando di bario den su totalidat. Korekto. Unda mi ke yega, manera mi a bisa awor ei, mi ke yega ku bo tin algun item, por ehèmpel kriminalidat, por ehèmpel desempleo, por ehèmpel plantashon i kria di bestia, por ehèmpel deporte, por ehèmpel asina ei, por ehèmpel bo menshoná dies un mas, por ehèmpel ku bo tin un grupo aktivo ku den kaso di kalamidat por atendé ku bario. Na Kòrsou si nos tra si nos selektá un par di item anto nos bai pone e itemnan ei kuadra nan ku e barionan outomátikamente bo ta un bista unda bo tin intervení den bo gobernashon mas lihé pasobra esei ta yuda ta fasilitá bo ku di un forma real i efektivo bo sa ta unda bo tin. Anto esei ta lokual ku ami ke yega na dje. E ta kompletamente e ta otro for sentronan di bario. Awor, sentronan di bario tambe den opshon ku mi tin aki tambe por yega. Nos por bisa bo aki ku komo gobièrnu ban duna sentro di barionan algun tarea. Ban redefiní e trabou di sentro di bario anto a base di esei ku algun item ku mi a menshoná awor ban traha den sentronan den sentronan di bario saliendo for esei. Esei ta un posibilidat. Ke men ami ta mira ku sentro di bario tambe mi por yega hopi leu den lokalnan ku mi ke. Pero e sentro di barionan mester komprendé asina no, e sentro di bario mester di akuerdo tambe. E gobièrnu, pasobra den e kaso aki bo no por menshoná otro ku ta gobièrnu, gobièrnu mester duna e medionan finansiero. Gobièrnu mester duna profeshonalnan chèns pa traha den bario. I bo mester por husga sentronan di bario a base di e prestashon ei. Korekto. Pero awor aki no ta asina ei. Tin hopi sentro di bario ta lucha masha tantu mes. I ami tin e sintimentu asta ku no tin komprenshon. E disko rayá di ku hende ku no tin sèn ei, e disko ei bo no por keda mantené te den eternidat. Semper nos a papia na Kòrsou ku no tin sèn, no tin sèn. Pero koe no ta bèrdat. Ta e prioridatnan ta robes. Si bo pone prioridat pa, nan bisa den kaso di enseñansa òf por ehèmpel bo bario, e ta nifiká ku bo dun kita fe otro kaminda, pero ta prioridat bo duna tòg? Awor, si nos mira awor aki tin un situashon masha tristu na Kòrsou awor aki di kriminalidat. Likidashonnan ku ta tuma lugá prinsipalmente den temporada di fiesta hopi serka ora ku tin un kos grandi tuma lugá na Kòrsou. Ku ta indiká ku e hendenan a bai muchu leu fe otro. Ku hende kasi no ta duna rèspèt na propiedat i bida di otro. Anto e kos ei ta un indikashon ku bo tin ku traha awor sin na base. Komo gobièrnu bo tin ku bai dediká atenshon na e kosnan ei. Sino, Herman, bo sa ki ta pasa? Pió so ta bira. No por sigui asina aki. Un otro tema ku mi ta kue pa bo ta shushedat. Shushedat a bira teribel na Kòrsou e último añanan aki. I e kos ei tampoko no tin nodi di sigui asina aki. Ami a sinta pensa i mi a diskutí ku un hende, mi bisa, Señor Rafaela, bo sa kiko? Bo a papia hopi di shushedat, pero awor nos tin ku bai resolvé. Anto e manera ke bisa mi, toevallig e tambe yama Erwin, el a bisa mi, bo sa kiko? Bo no ta kere ku lo ta posibel si nos bisa, gobièrnu bisa bo ta kue sinku florin. Bo ta subi afvalstoffenbelasting ku sinku florin pa kas, ke men tur kas tin ku paga pa luna sinku florin mas tantu ku e ta pagando awor aki. Anto tur negoshi, por ehempel restaurant, restaurant, supermerkado, tienda, ta paga di sinku florin. Nos a sinta konta esei ta bai yega na un suma di kuater miyon florin. E kuater miyon florin ei bo ta kohe bo ta duna hende trabou. Bo ta duna un 75 hende trabou rond Kòrsou. Bo ta parti Kòrsou den algun zona. Bo ta duna hende training. Bo ta duna nan training pa traha den limpiesa, pa limpia Kòrsou. Pero bo no ta limpia Kòrsou simplemente, bo ta traha den un proseso di transformashon. Ke men bo ta kombiná e limpiesa ei ku trabounan di GMN, Ministerio di GMN ku bo papia di salú, ku por papia di malesanan ku nos ta kontraé, ku por papia di insektisida, di bo sa di tur sorto di kosnan ei pa bo transformá e tendensia aktual ku nos tin aki i kita for di e shushedat ku ta oumentando. Ke men, kiko mi ta bisando aki? Mi ta bisando bo ku tin solushon. E ku hende sinta bisa ku no tin sèn, no tin sèn, e kos di un gobernashon bo no ta duna resultado asina ei. Wak, tin, tin, bo a menshoná dos kos importante, por ehèmpel, kriminalidat i bo a menshoná sushedat. Awor, si nos ta sektorisá esei den bario, kisas tin bario ku tin e nivelnan ta diferente den kada un di e dos aspektonan aki i mas ku tin den kada bario. Pero atrobe ami ta sinti ku loke nos mester insentivá no ta nesesariamente e limpiesa pero e konsientisashon for di base p'e hendenan no shusha. Obviamente bo tin ku kuminsá un kaminda i bo tin ku hasi e lugá mas limpi. Pero mas tantu bo ta sigui pone e fasilidat p'e hendenan ruim op tur e shushedat ku otro hende ta tira, hende ta tira mas tantu. A no pone e banda pasobra djasabra nan ta pasa pikié. Anto nos ta nos ta bayendo den un den un bo a menshoná algo sumamente importante ku ta e distansiamentu di nos for di otro komo siudadano. Anto e e ta p'esei maña interesantísimo papia di programa di bo, pasobra e ta un dje tiki konsientisadó ku tin di importansia di e bario komo un núkleo di nos sosiedat, ku ta un núkleo sumamente importante, pasobra no tin manera pa mi kompartí ku hende di otro bario ku no ta esun kaminda mi ta biba, pero si mi ta den esun di mi. Mi tin un bon armonia, manera pa usa un palabra ku bo a us'el e diferente bia. Pasobra kon mi ta hasi kompartí ku hende di otro bario? Mi mi tin un manera pa pa pero den mi bario sí. Awor, si Anto nos. esei ta pone un base pa bo komportashon en general, no? Korekto, korekto. Awor, nos ta purba di tin un bario modelo. E e e figura di sentro di bario a mi ta hel ekselente. Lamentablemente mi no ta sinti ku e kadena di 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 ni ni e federacion mi no sa cu e ta existente ainda loke tabata Fesebaco cu awor sigur mi ta Unsebaco o Awor cu Unsebaco Fesebaco ta ta prome anto awor cu Unsebaco Unsebaco ta a bini cu e diferente centronan di bario cu a bini hunto a forma e plataforma Ok pero lo tabata ideal anto kico nos por haci Wel e ora ei nos ta crea campeonato deportivo, intercambio di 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 deporte, di natacion, di di dominó, di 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 ajedrez, di kico cu ta. Anto tal dia tin un competencia di a traves di e centronan di bario. Anto e ora ei mi ta yami cu mi bario ta bay topa otro bario y nos ta intercambia y nos por den e momentonan di socialisa tin cosnan, ideanan cu ta bin acerca caminda bo por comparti riba mil y un cos, anto e comunidad ta topa otro. Bo sa cu semper a mas soña, por ehempel, cu un desfile, mi ta corda cu na Venezuela un tempo na Caracas ta tin la marcha de la comunidad, caminda henter e e comunidad di Caracas tabata marcha den Los Próceres, e mesun avenida cu tin e desfile militar ey. Ekiponan deportivo, tur hende, brandweer, tur hende na, solamente militar no ta ta bai, pero tur esnan ku ta forma parti di un komunidat. Anto e representashon, un kos masha bunita mes. Anto bo por imaginá un desfile, laga nos bisa for di for di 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 kaminda tin e skol di enfermeria ei bin kaba na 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 entrada di di un pida chikitu, entrada di pa bai ke yama Ban di Centrum Piscadera ei. E pida ei, ku bo tin e trecho ei, anto henter ei. Bo di Bethesda pa. Exacto, di Bethesda pa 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 entrada di di. Centrum. Si, si. Anto anto bo ta bo ta bisa tur e e bario, kada bario ta pasa ku un representashon, ku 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 su madrina di bario, ku su anto e ta krea un oportunidat pa skohe un madrina. Con e bon idea. Masha great, anto m'a comentele cu masha hopi diputado, cu minister, cu tur hende, oh, ma tremendo, pero e con nunca, e con ta keda tin nan. Anto, bo por imagina bo cu un bia pa aña tin un desfile asina, anto, ya, despues ta bin e problema cu no tin cen, e problema cu no tin esaki, anto e ta crea, e ta crea un oportunidad pa topa otro, paso e, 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 e problema di, di distanciamento e ta crece. I awor ta bin un fenomeno nobo ku ta e fenomeno di migrashon ku ta oumentando. Anto e ta bira mas distante ainda pasobra den e diferente aspektonan di komunidat tin e grupo aki no ta papia ku esaki. Despues ta bin e e generashonnan ku ta kambia. Por ehèmpel, ántes bo tabata sali un djabièrnè anochi òf djabièrnè tardi happy hour ku tur hende keda sali for trabou sinkor pa bai un happy hour awentin. Bo ta ta topa tur bo amigunan. Lamentablemente hopi di e generashon ei no ta ei mas. Nan a bai sosegá. I esnan ku ta keda ta grandi, nan no ta sali mas. Anto esnan ku ainda ta subi kaya, ken ta topa? Bo no tin hende pa topa. Anto bo ta topa bo ku e generashon nobo ku tin otro kostumber, ku tin, anto e e generashon ei, aunke nan mes ta buska su mesun. Bo sa ki, bo sa ki pasa mi, Herman? Anto kos ke da mi hopi duro. Un hoben a puntra mi, Kiko ta bario eigenlijk? Anto e man ripará ku anto rato bo tin un situashon di kambio masha grandi mes. Pasobra wak, bo tin ku splika un hende ki ta bario, bo tin ku splik'é e parti físiko, bo tin ku splik'é e parti di e kombibensia, tur kos. Te na ora bo a splik'é, mi a splik'é tambe, pero e ta keda kuestioná, e ta puntra mi straño kon ki ta, kon e ta bisa mi nada. Atrobe, si nos nos gobernante, nos gobernashon sigui goberná di un forma ku e núkleo bario ei ta bai pèrdí, al final e sentido di komunidat tampoko no ta ei, anto bo ta bolbe kai riba e aspekto di distansia entre hende. E kos aki ta un kos hopi serio. Nos mester atendé. Mi a gosa ku unidat di bario a bini, unidat di bario a bini ku un forma ku e ta tene kaminata den bario, anto hende ta papia di ken a biba kinan, kiko ta tin nan. E kos ei tambe ta trese hendenan huntu i e ta hiba bo na un punto di pensamentu di pa bo mira e bario mas aleu. E tipo di ehersisionan ei e ta sona simpel, pero e tin su impakto. Anto meskos ku bo a menshoná awor ei, pero segun ami nos mester ban awor ban wak kon den e próksimo añanan nos ta duna chèns na ideanan nobo pa e generashon ki por lanta tòg ku konosementu di bario. Pasobra sin esei bo ta un par di hende lòs biba banda di otro ku no ta kèr pa otro, ku no ta wak pa otro, ku no ta i bi ami ta mi ta ferwagt ku bida mester bai di e forma ei. Ke men awor ki segun mi enkargo ta pa ban pensa kon konkretamente ta bai hasi kosnan ku por duna forma di nobo na bario. Bo mester hasi kos sino nos ta mira e konsekuensianan di likidashonnan kruel, kosnan ku ta pasa, hòrtamentu di bo outo, un kaba kimé, kosnan drástiko ku hende no ta kere atòl pa otro. Sí, sí. Pero independientemente atrobe mi ta, mi ta, mi ta pensa ku nos mester bai na e rais di e problema. Meskos ku un kandela, un kandela ku tin, bo ta keda basha awa riba e vlamnan, e kos no ta paga nunka. Bo tin ku basha e awa na e kaminda e kandela ta nase. Anto i esei nos tin un problema serio i i i ta un problema di pèrdida di balor, pèrdida di tur sorto di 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 rèspèt. Anto e kos ei nos mester atak'é di un manera profeshonal ku herramientanan, ku hèrmèntnan sientífiko, sikológiko, edukashonal den enseñansa, pasobra nos ta dilanti un problema serio ku mester di atenshon. Pasobra si no e kos aki ta bai sali fo'i man i despues meskos ku nos a bai biba den un pais kompletamente otro di loke nos tin kostumber di biba, pasobra asina ta el a kambia. Manera por ehèmpel e e asunto di di stuurwiel di otro un banda kontrali ku no no a ser ataká na su momento. Awendia nos mester konformá ku e estilo di bida den tráfiko ta asina pasobra ya no bon por hasi nada. Pasobra e medidanan no a ser tumá na e momento ku ta tin ainda espasio pa hasiele. Anto, asina ki si tin sierto fenómenonan ku ta hasiendo aparishon den nos komunidat i nos no ta traha riba nan awor aki, si nos ta lag'é pa despues, e monster ta bai bira demasiado grandi pa nos ku nos no por atak'é mas. Erwin, nos tin ku kumpli ku algun mensahe di esnan ku ta hasi nos programa posibel i djis nos ta bèk ku mas di nos programa. Bonochi Kòrsou! Papiando awe riba 24 aña den aire di bario pa bario TC ta Kòrsou. Motivonan sufisiente pa despedí di bo ser kerí ku e servisio di Agensia Funeraria Señorial. Profesionalismo i rèspèt. Señoran y nos ta bek cu mas di nos programa na nomber di Auto City den curason di Saliña e miho opcion ora di cumpra un auto e miho marcanan bou di e mesun dak y un relacion di servicio cu cada un di nos clientenan. No lubida cu tur e modelonan di 2019 ta ey na bo disposicion y ainda algun modelo di 2018 na prijs sumamente conveniente pa bo na Auto City den curason di Saliña. Na nomber tambe di Agencia Funeraria El Señorial. E momento final ta algo cu nos mester prepara mescos cu cualke otro cos cu nos ta prepara den nos vida, di celebracion, cualke cambio cu ta tuma lugar, e momento final ta algo cu nos mester tene cuenta cune y evita cu si pa algun motibo nos ta bay repentinamente for dje mundo aki nos ta laga nos famia cu yen di dolor y cabes cu nan mes no por atende. Of si ta algun miembro di nos entorno familiar ta bay, nos ta haña nos mes den un kore-kore ku nos no a ferwagt. Bo ta p'esei, tin un organisashon ku mas di 30 aña di trabou riba e tereno aki ku ta duna bo servisio ku profesionalismo i rèspèt. Agencia Funeraria El Señorial. I na nòmber tambe di Sambil, paso tur ora ta un bon ora pa chil den Sambil. Ya 2019 a kuminsá i ya Sambil tambe a kuminsá ku su selebrashon di Aña Nobo den e sentido di duna paso na tur loke ta karnaval, tur e eventonan ku tin na kaminda. Sambil ta ei pa biba nan huntu ku bo pasobra nos ta forma parti di un komunidat i komo tal nos ta prepará kada un di e momentonan oportuno pa nos komunidat selebrá. Pa Sambil tambe ta ei huntu ku bo den kada okashon. Nos ta invitá bo pa subi riba nos Facebook page òf tambe riba nos website pa wak e kalènder. Nos ta wardando riba e kalènder ku a sali kaba, por sierto, di Sambil ku tur e aktividatnan pa yanüari aki i nos ta invitá bo pa hasi di kada momento un momento oportuno pa chil den Sambil. Pues nan conversando cu nos invitado djawe, Erwin Rafaela, 24 aña di un programa cu a ocupa un espacio sumamente importante den un comunidad pa loke ta trata bario, e concientisacion, e valorisacion di loke ta un bario, e nucleo caminda nos ta biba, caminda nos ta, bario antes, cua ta e diferencia, Erwin, di e bario di antes y e bario di awendia? E diferencia ta enormemente grandi. Bo manera bo sa hopi hende a bai fi Kòrsou, a bin hopi otro hendenan di otro kultura, pero tambe nos manera mes a kambia. Hopi hende no ta hasi kosnan boluntario mas fásil. Anto esei a trese kuné ku bo ta biba trankil den un kas sin ta atendé ku bisiña, sin ta atendé ku nada. Ántes esei no tabata asina ei. Pero bo ta tin tambe Organisashonnan ku ta tene e sentido di bario. Laat mi duna un ehèmpel, no. Futbòl. Jong Colombia ku Wacker ta di Boca Samí. Skèpènè di Skèpènè. Sup ta di barionan di Punda. Undeba ta banda bou. Bo ta kue Jong Holland. Jong Holland ta di otro banda Sitok tambe. Ke ora ku bo tin e organisashonnan ei ta organisashonnan ku tabata tene e sentido di bario huntu. Wak, e mesun George Silé ku tin ka gol awe tardi òf awe meinta, bo ta bai tienda bo ta top'é. Bo ta para papia ku nan un ratu. E mesun Stanley Scope òf otro ruman di dje ku tin ka gol òf bo ta topa e hendenan ke la mi ta duel mi masha tantu bes ku nos a kambia futbòl kompletamente den e direkshon ku el a bai. Bo ta tin temporada di bandanan kitara plat. Tabata mará na bario. Ke men, ki mi ke bisa bo? Ku nos a kambia sa tantu kos ku e e e aspektonan ku ta tene bario bario ku nos a nos a pèrdè nan. Nos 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 ke men dor di esei bo ta baña bo ku henter e bida di bario ta kompletamente otro. Bo ta biba den un bario, bo skol ta djis aki. Awor ki hende ta preferá manda nan yu te un otro skol paso e skol tin mihó nomber òf algu asina. Ke manera hopi kos a kambia i ta kambia ku mi ta mira nan difísil pa bo drai nan bèk pasobra por ta no ta nesesario pero bo tin ku bin ku ingredientenan nobo, ku aktividatnan nobo pa bo lanta e kos ei pasobra bo mester di kombibensia, bo mester biba huntu ku otro riba un teritorio. Kargando responsabilidat konhunto pa limpiesa, pa trankilidat, pa pa hopi otro kos ku ta nesesario. Bo komprendé? Ke men mi no ta boga, bo ta puntra mi kon e diferensia ku di bario, oke e diferensia ta ei, pero mi ta bisa mesora ban ban den tempu moderno aki ban bin ku kosnan nobo ku ta surti mesun efekto di union den bario. Ya. E e un un fenomeno ku poko dia pasá un hende a menshoná mi i mi a keda pensa pensa riba e koi. Mi ta bisa tin organisashonnan ku ta ser lantá di kualke denominashon, no ta importante kua denominashon, pero ta ser lantá ku intenshon di hasi bon. Pero un persona a a bisa mi algu ku a laga mi den un reflekshon profundo. Ora el a bisa mi, Herman, bo ta mira ku kua kua elemento mas divishonista tin den nos barionan ku ta e iglesianan, pasobra e iglesianan ta dividí hende. Iglesia, pasobra esaki ta di tal denominacion, esaki ta di tal, enton esaki no ta comparti. Con bo mes ta mira e pidi? Pasobra ami no, mi no a mir'é asina, bah, mi no a mir'é. Corda, ta, ta un opinion di un persona. Mi ta bisa bo pasobra el a. Mi no a mira asina nunca pasobra wak, bo sa dikon? Pasobra mi sa di hendenan ku a kai den droga, mi sa di hendenan ku a kai den problema ferfelu, ku ta iglesia a yuda nan, ku a saka nan for e problemanan ei. Ke men, mi, mi, mi persepshon di e efekto di religion no ta un, no ta un ku ta bisa ta trese divishon den. Den e bario. Den barionan. Ok, ok. Diskushon, bo por tin diskushon ku kalke persona ku bin bo kas, pasa ku un buki òf algu asina, e por hasi ekspreshonnan ku bo ta bisa, mi ta di akuerdo ku esei, pero ku e kos ta bai hasta leu ku mi ta konsider'é komo divishon a base di religion. Ok, ok. Den ba politica si. Politica si ta hopi división. División. Si, si, si mi ta kere de acuerdo cu mi. Claro, claro, si, si, si. Donde si, si ta, pero religión manera mi mira na Kòrsou, no, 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 no ta algo, okay. Den bario mi ta sinti asina. Ok. No, importante, paso ta bo ta esun ku ta kana tur siman compartí ku i biba e experiencianan di cada barrio. E persona a bisa mi ku por ta e tin algun algun experiencia personal of particular. Ma keda pensa, mi di ya, ami no tin un punto di referencia pa por a dun'el un contesta, pero di ku pensa riba e kos, pensa pa bo wak, pero ami no sa. Por ehempel, incluso ultimamente, foral den e eventonan grandi semper nan ta papia mas tanto di Un servisio ekuméniko kaminda tur e iglesianan ta bini huntu. Esei mi a bis'é, pero di, no, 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 pero esei. Mi mes ta tin un programa kaminda mi ta tin Monseñor Luis Seco, mi ta tin Pastor Papi Esprit i mi ta tin Remy Juliet. Tabata nèt promé ku Pasku i e programa e haña un sintonia grandi. Te ainda mi ta hañando reakshon riba esei i Monseñor a menshoná na Awasá, el a menshoná di e programa ei. I ami ta kere bèrdat ku kon nos mir'é e servisio ekuménikonan ei ta yuda tòg trese tur hende huntu. Anto mi ta kere ku ta e direkshon ei nos tin ku bai. Kòrsou ta pasando momentunan difísil. Mi ta kere nos tur sa kuantu pèrmènt di trabou ta tin, empresanan ka sera, ku a retirá hende. Anto nos tin ainda un kompania manera Inselair ku ku tòg tin un nifikashon importante pa nos pais. Bo tin e refineria ku nos no tin desishon. Ainda riba dje. Den e tempu di awor aki, ami ta kere mas ku nunka bo mester konsentrá riba union pa nos por resistí lokual ku ta bini riba nos i pa nos haña e kaminda pa haña solushon. Bo no ta bai logr'é dor ku nos mes kuminsá bringa ku otro, sea ta pa motibunan polítiko, religioso, etsetera. Ami ta kere nos kuminsá un aña nobo, aña 2019, kaminda tin kosnan ferfelu ku a tuma lugá, pero ami ta bisa no opstante di esei, Kòrsou ta hopi bon. Mi por kompará Kòrsou ku paisnan den region ku tin muchu mas problemanan ku nos. Esei no ta nifiká ku nos mester sinta mannan krusá. No. Bisa bo kiko, no. Nos tin ku sigui traha pa nos bai lanti. Pa mantené i superá e situashon ku nos ta den. Esei sigur. Den e desaroyo di 24 aña di trabou, Erwin, e pa biniendo bèk riba e selebrashon di bo 24 aña di Bario pa Bario ku ayera a kumpli 24 aña, kua tabata e momento mas difísil? Bo sa, mi a pasa un momento hopi difísil, ta tin. Na aña 2014, mi Oh, tabata, reciente. mi tabata hopi down. Ma yega un momento ku mi ta kere stop. Mi ta kere stop pasobra m'a kuminsá sinti ku no obstante tur esfuerso ku bo ta hasi, e kosnan no ta yega. Bo no tin e sosten finansiero nesesario i tempu ku mi ta traha mi ta preokupá pasobra mi ta bisa kla mi tin mi salario den dje. Pero pa mi ku ta difísil awor pasobra no pasobra mi tin penshun pero mi añanan ku mi a traha na Kòrsou no ta asina tantu. Ke mi penshun no ta hopi altu. Na 2014 no ta falta nada pa mi a stòp. Anto di Juni Sluis a yama mi un dia e di ku mi pasobra kiko ban traha huntu pero e no ta sa ku mi ta ta down. Mi tabata down eigenlijk mi tabata ta kanda kede ku mi ta stòp mi no ta sigui ku bario bario mas. Anto e manera ku a yama mi nos a kuminsá traha huntu. Nos a traha huntu ku un Sebako ta duna nan espasio pa transmití den programa e agenda di sentronan di bario i un be pa luna henter e programa nan ta dediké na nan forma. E kos a yuda mi ku mi a haña ánimo di nobo. Ke aña 2004 yüli tabata tabata hopi difísil pa mi. E tabata hopi difísil i kasi mi a stòp. Mi a mira fe 2009 ku gobièrnu a tuma algun desishon, entre otro saka trahadónan for bario. Ku mi a mira ke ku nan ta bira problema hopi grandi pa bario. Pasobra ora bo no wak nos ta papia di sosial kontrol sosial pero hopi be ora bo tin un profeshonal den bario no bo tin garantia di kontrol sosial ei. E por kai mesora den e problemanan ku bo señalá ku ta problema di deterioro sosial, desempleo, mal uso di droga, ladronisia, tur e kosnan ei. Bo hala atras bo a kita trahadónan for den bario e problemanan a bira mas grandi. Awor ku bo tin gangnan ku ta organisá den bario. Hubentut ta mira e reto pa forma parti di un gang pasobra bo ta forma parti di un grupo fuerte etcetera. Ke men e kosnan ei ta momentonan ku mi a mira ku no obstante kuantu nos ta papia di bario no solamente ami so tin mas hende ku ta aktivo riba e tereno ei ku desishonnan robes ku a wòrdu tuma ta bai afektá nos bario i el a sosodé. I awor bo ta yaña bo pió ainda manera mi a bisa bo. Tin hendenan hoben, komersiante, ku bario no ta bisa nan nada. Anto einan bo tin problema pasobra finansieramente ora bo yega ser un hende asina ku bario no ta bisa nada e no ta bai koperá ku bo. Ke bo ta mira ku di un problema e problema ta bira mas grandi. E problema mas grandi ta ku hende no ta mira nada mas den bario no ta bisa un hende nada. E koi ta un kos, un kos malo pa un pais. E koi I ta e no mal. ta, e no ta, segun mi, e no ta generá e ora ei e lidernan di bario ku ta e lidernan di un komunidat. Pasobra den kada bario, si, si mi no ta erá, te poko tempu pasá bo ta, no, awendia hende ku a bira grandi nan ta ser honrá komo baluartenan di kada bario, pero e tabata e lidernan di ántes, tempu ku kisas nan tabata mas yòn, ta nan tabata sali na vanguardia di kada bario. Pero e no e no a haña un generashon di relevo komo lidernan di bario. Tin lidernan di deporte si, nos tin, ami semper ta bisa danki Dios pa tanto voluntario i i lidernan deportivo ku a tuma enkargo riba nan mes pa pashon, algun di nan ku ta haña un chipi chipi pa pa mantené deporte na bida. Pasobra si no tabata p'esei te hasta nos deporte tabata ta Dios sa unda lo ta ta. Pero por ehèmpel e parti sosial e no e no ta ei, no tin no tin. No tin, no tin. E ami ta bisa ok e no tin, ban traha konsientemente na e situashon ei. Ban buska modo di resolve, ban krea kosnan nobo. Anto tin, pasobra poko di minister Alcalá Waley ta kombersá ku mi, anto el a puntra mi asuntu di bario, mi a referí mesora na un hende ku mi sa ku riba tereno di deporte, mi bisa ta lipo elahe, ta un hende ku sa bon bon i Nan tin e kontakto pa yuda trese lo bisa deporte den bario bek. Ami ta mir'é komo un hende ku asta tantu eksperensia i kontakto ku hende asina por yuda nan te. Ke men, lokual ku nos mester hasi ta, no keha, no no lamentá, ban hasi kos. Ban kambia e direkshon ku nos tur ta konsiderá komo robes awor aki i ku nos sa ku nos por hasié otro. Wak, atrobe mi ta bisa ban kuminsá ku algu. Mi no ta kere den barionan piloto. Mi no ta kere den dos, tres bario, pasobra e koe no ta surti sufisiente efekto ku e por dominá den totalidat. Dia mi a bin Kòrsou na 92, mi tabata un di esnan ku ta promové e idea di bario modelo, bario piloto. Pero mi mes mi mes a mira ku e problemanan ta asina grandi ku bo tin ku atendé den grandi tambe. Pero ami ta kere bo no tin no kos pareu, ban kohe un item, un item traha duru riba dje. Anto ami ta kere esun di mas apropiá pa esei ta limpiesa i higiena den Kòrsou. Òf por ehèmpel kriminalidat. Bo ta kohe e item ei di limpiesa ei traha un struktura kaminda hendenan ta envolví, kaminda tin promoshon grandi pa limpiesa na Kòrsou, kaminda ku konstantemente e tema ei ta keda bin padilanti, kaminda ku bo krea un struktura ku tin garantia ku kosnan ta sigui tuma lugá. Anto atraves di esei bo ta lansa e balor propio, e konfiansa ku bo mester tin den Kòrsou i den barionan. Mi no ta kere atrobe den a bisa bario piloto pasobra mi a splika dikon, pero mi ta kere si ku mester hasi algu. Anto e algu mester hasi mester na gran eskala. I mi ta kere tambe ku bo por usa sentronan di bario, pero bo tin ku definí di nobo kua ta e tareanan di sentronan di bario. Ami ta kere ku ta e direkshon nos tin ku bai, anto hasiendo esei lo bo mira kambio. Ya. Kon bo ta skohe e bario pa realisá kada programa? Hopi bia mi ta lag'é na e, mi ta lag'é na hendenan mes ku aserká mi. Hopi bia hende ta aserká mi, hende ta bisa mi esaki ku, Ki dia bo ta bini nos bario? Anto mi ta nota, mi ta bisa un kos aki, pa mi bini bo bario bo sa mester sòru pa bo tin hende pa pa nos por kombersá kuné. Ántes ta bai mas fásil ku awor, pasobra hopi bia bo bisa un hende ku tin e konosé mas hende ku bo bini den bario, bo ne? Ora bo ta ña bo mes un bai kana papia ku hende, sondia, etcetera. Pero nan bisa, Atrobe, bo ami ta un hende masha satisfecho mes ku bario bario. Mi ta bisa Dios, mi ta yama Dios danki ku mi a e chèns pa mi ta aktivo ku e kos. Pasobra e ta e kos ta yuda mi. Mi ta un bista mas kompleto di Kòrsou. Mi ta haña chèns pa mi tambe influensiá te kaminda ku por riba sierto pensamentunan ku mi tin. Anto e kos ta duna bo komo hende, e ta duna bo un, nan bisa, un satisfakshon enorme. Pasobra bo ta hopi aktivo ku pensamentu, ku ideanan, etsetera. Pa mi ta un kos, mi ta gradisí masha tantu mes p'esei i mi ta gradisí tambe radio emisoranan. Mi a kuminsá na Curom, 186, di 1999, no, 1995 te 2001. Sobrá tur e añanan te ku awor aki mi ta na Radio Hoyera. I maya Miami den e momentunan ku tin bon sintonia. Wak, e benefisio no di bario pa bario den ora ei ta ku 2 or, e ta riba un djadumingu keme mi por bai bario, si tin aktividat den bario mi por transmití. Unda mi ta kai den ora ei. I pa Hulanda, Hula awor ku mi a bira konsiente ku e interes hopi grandi na Hulanda, mas ku klaro mi ta kamba e orario tambe ta bon, pasobra ta 2 or ta 7 or einan ta ora ku hende ta na kas nan por skucha etcetera. Ta p'esei mi tin hopi sintonia afó. Ke men ami ta bisa, pero awor a yega fase ku mi bisa kran ban usa Facebook tambe ku nos por kombiná ku imágen bunita di Kòrsou, alegre, plasentero, pa hendenan sinti ku Kòrsou ta bon. Kòrsou ta bon kaminda di biba. Mira kiko mi ta mira aki riba Facebook. No ban usa Facebook solamente pa zundra otro kiko sta ei, pero ban usa Facebook tambe den e kaso aki. Tin un meneer ku yama Rachel Sambo, e tin Bounce TV, pero ku ta Facebook. E tambe ta riba e tereno ei. Bueno, ami ta hopi kontentu ku mi ta den e situashon aki. Ohalá mi paña sosten finansiero mas tantu pa mi hasi koke mas mas mihó. Mi ta tin un temporada no, dia mi a kuminsá nobo nobo. CD Antia e tempu ei tabata eksistí. CD Antia a duna Financiamento n'e programa. Pasobra kiko kos a hasi? Nos a pone e programa riba un nivel mas alto mes. Anto sistematicamente nos a traha. Pero ora CD Antia a sera su portanan, e caminda di cruz financiero a cuminsa hunto cu medidanan cu gobierno a tuma y cu a cambia henter e structura di barionan. Pero ami ta keda carga confiansa cu den e temporada nobo cu nos ta drentando awoki, hende lo bay pensa di nobo riba Kon bo ta resolvé problemanan ku nos ta konfrontá kuné, manera krímen, likidashon ku ta ferfelo, ladronisia di outo? Desempleo, deterioro social, shushedat, etcetera den bario. Bon, mi ta spera ku ku bo programa lo sigui kontribuí ku e e aspekto di komunikashon ku ta sumamente importante, motivashon. Pasobra ki ta pasa? Por ehèmpel, amo a mira den e bario kaminda mi ta biba un bòrchi masha great ku tin e logo di kuerpo polisial, di algun kompania di seguridat i ta bisa e bario aki ta un modelo di kaminda e e bario mes ta ta monitòr e situashonnan, watch out pasobra bo ta vigilá. Pero ami no a bisa mi nada, ke men ke men e komunikashon den e bario no no ta eksistí, no ta optimal anto, paso un grupo so mester a haña, ami no ku mi ta malkontento, tur lo kontrario, mi ta aplaudí masha hopi mes e idea di bin ku e sistema ei, pero si kisas si mi tabata al tanto di loke di loke ta bai tuma lugá, Mi aporte tambe por tabata mas positivo pa e proyecto mes. Ami como bisiña y tur e bisiña cu mi a puntra ni hende sa. Anto, anyhow, ami ta spera cu esey ta un modelo basa por ehempel riba e aspecto cu cu nos amigo Erwin a menciona di criminalidad cu ta un dje cosnan cu kisa ta un un sumpiña masha masha grandi mes. E tur hende miedo. Si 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 e hendenan no ta bibando trankil. No, bo ta trankil. Tur hende. Bo ta bo ta un fiesta di repente tiramentu hende ta kore. Si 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 bo ta na kas bo no ta drumi bon. Si kachó ta blaf ya bo no ta drumi mas e ta e ta e ta algo ku nos nos mester atende debidamente. Erwin nos a yega na final kontento di por a kompartí ku bo i kontento di por a trese pa nos televidentenan tambe un Un selebrashon asina importante di 24 aña, digno di elogio, pasobra 24 aña no ta fásil, i espesialmente ora no ta un kos ku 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 tur ora ta trese e e bondat ku kisas nos tur por a pensa ku ku e trabou na radio òf televishon tin. Hopi bia ta kamin di krus, manera bo a menshoná un ratu pasá bo tin ku kana, i kompromiso ku bo ta atkirí pa bo por tin e e e posibilidat di transmití, pero no ta tur ora e ta E ta duna bo bek loke kisas tabata ideal, pero e hecho ku bo tin perseverancia i ku bo ta sigui hasiel ku entusiasmo ta trese ku a yega na 24 aña i ku entusiasmo tambe pa e 25 aña ku pronto otro aña ku Dios su poder ya bo ta bai celebra. Un danki special pa acepta nos invitacion. Forsa y pabien un biaha mas. Un placer. Hopi danki hermano. Un cos importante, si tin algun bario por ehempel cu ke contacta bo pa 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 bo haci un programa of algo, ki nan mester haci? Bo por yama mi na telefon sinku 22 37 37. Ok. Of bo por pone radio hoor tambe na altura. E informacion ta yega cerca mi. Perfecto, great. Pasobra mi sa cu tin hopi bario tin biaha cu lo haña great cu cu. Bo sa cu mi no haña tur bario ainda no. No? No, mi Ok. bo no wak e kantidat di barionan ta hopi i kambionan ta tuma lugá den bario. Sí, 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 Un sí, bario sí. di, na mi ta, diesinku aña pasá, ta mes koko wak bo tende. Ok, Ta hopi ok. otro hende ta Sí, sí, biba, sí, sí, tur sí, nan sí, bira sí, sí, otro. sí, sí. Anto mester, mester tene aktualisá. Señornan, un plaser. Danki na nos amigo Erwin Rafaela p'e bishita, danki na bosnan p'e sintonia i te mañan ku Dios su poder pa nos bolbe topa i bisa otro. Bon nochi Kòrsou, un felis anochi.